Um, helo, dwi... dwi newydd ddeffro. Roedd hi mor gynnes a chlyd yn y gwely, gyda tedi a... Oh, oh sori, ond nes i ddim cysgu winc neithiwr, oedd hi mor swnllyd. Allwch chi ddyfalu sŵn beth oedd 'na? Na, nage sŵn traffig. Na storom. Na thân gwyllt. Ond llwynogod. Ie, llwynogod yn cadw stŵr yn yr ardd. Mae llwynogod wrth eu bodd yn chwarae yn y nos. Maen nhw'n rhedeg o ardd i ardd yn cyfardd ac yn udo. Maen nhw hyd yn oed yn joio neidio ar y trampolîn. Boing, boing, boing. O'n nhw wrthi drwy'r nos. Ah. O, dw i'n cofio stori am greaduriaid eraill oedd yn hoffi cadw stŵr yn y nos. Hoffech chi ei chlywed hi? O, gwych! Dwi'n caru dweud stori! Roedd Lily'r gwningen fach yn un fusneslyd tu hwnt. Roedd hi byth a hefyd yn busnesan rownd y cwt ieir, y pwll yn yr ardd, a'r twlc mochyn. Un fel 'na oedd Lily. Roedd ganddi ddiddordeb ym mhopeth, ond roedd un peth yn ei phoeni. Er fod Lily'n gweld popeth oedd yn digwydd yn ystod y dydd, roedd hi'n ysu gael gweld beth oedd yn digwydd yn y nos hefyd. Amser gwely! bydde Mam yn galw wrth i'r haul fachlud. O, sa i eisiau mynd i'r gwely, bydde Lily'n swnian. O, dwi eisiau aros lan drwy'r nos. Cwningen wyt ti, nage gwdi Huw, oedd ateb Mam, bob tro. Roedd Huw'r gwdi Huw yn teimlo treni dros Lili. Felly un nosweth, aeth Huw i siarad gyda Mam a chynnig i Lili dreulio'r nos yn ei gwmni iddi gael gweld dros ei hun beth oedd yn digwydd yn y nos. O, plîs, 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 ga i fynd gyda Wncwl Huw? Plediodd Lili wrth ei mam. Cytunodd mam. Dyna wncwl caredig, on'd ife? Roedd hi'n nosi, ac roedd creaduriaid y dydd yn dechrau swatio yn ei gwlâu. Tra bod creaduriaid y nos yn dechrau cyffroi. Daeth y draenogod allan. A'r gwyfynod. Ac wrth gwrs, y llwynogod. Yn gwmws fel y llwynogod yn fy ngardd i neithiwr. Ah. Roedd Lily wrth ei bodd. O, mae cymaint o bethau'n digwydd yn y nos. Dwi am aros lan bob nos o hyn ymlaen. Ond ar ôl chwarae naid llyffant gyda'r draenogod, a bownsio lan a lawr ar y madarch 'da'r llwynogod, roedd Lily'n dechrau teimlo'n flinedig. O, tyrd i orffwys dan y goedan, meddai Huw. Dwi wedi gwneud gwely clyd i ti. Gorweddodd Lily ar y dail esmwyth a syllu lan at y lleuad a'r sêr. Dechreuodd ei llygaid gau yn araf. Yn sydyn reit! O, aeth hi'n swnllyd tu hwnt! Y moch deiar oedd yna! Ni'n cael parti, medden nhw. Yng nghanol y nos! Roedd Lily wedi synnu. O, wrth gwrs, dyma'r amser gorau i gael parti! Ymuna gyda ni, Lily! Ond roedd Lily'n llawer rhy flinedig i fynd i barti, a cheisiodd fynd nôl i gysgu. Caeodd ei chlustiau'n dynn. Oh, ond roedd hi'n amhosib mynd i gysgu 'da'r holl stŵr. Ond fel oedd Lily'n dechrau digalonni, pwy welodd hi'n dod trwy'r coed? Ond Mam! Roedd Huw'r Gwdi Huw wedi sylwi fod Lily'n anesmwyth ac wedi hw, hw, hwtian ar Mam i ddod i'w hôl. O, dwi'n barod i fynd adre nawr, meddai Lily'n flinedig. Diolch am edrych ar fy ôl i, Wncwl Huw. Ges di hw hw hwyl cyn i fi fynd yn hw hw hwyr yn do? O, do, atebodd Lili. Ond dyna'r tro olaf i Lili aros allan drwy'r nos. O'r diwrnod hwnnw, roedd yn well ganddi freuddwydio am y nos o'i gwely cynnes clyd. Well gen i fod mewn gwely clyd yn ystod y nos hefyd. Gobeithio na fydd y llwynogod yn codi stŵr heno. Ond os wnewn nhw, mae gen i gân hyfryd i helpu fi fynd nôl i gysgu. Un, dau, tri, dyma hi! Hun a blentyn yn fy mynwes, clyd a chynnes ydyw hon. Breichiau mam sy'n dyn amdanat, Cariad mam sydd dan fy mron. Ni chaiff dim amharudd gyntyn, ni wna un dyn a ddigam. Hunan dawel, annwyl blentyn, hunan fwyn ar fron dy fam. Hunan dawel heno huna, hunan fwyn y tlws ei lun. Pam yr wyt yn awr yn gwenu, gwenu'n dirion yn dy hun. Ai angylion fri sy'n gwenu arnat ti yn gwenu'n llon. Tithau'n gwenu nôl dan huno, huno'n dawel ar fy mron. Dwi'n caru canu a dwi'n caru adrodd stori. Fi hefyd! Wela chi 'to. Ta-ra! Ta-ra!